Үтүө киһинэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин маҥнай биэриибит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет юриспруденция факультетын устудьуоннара Хабаровскай кыраай губернатора Дмитрий Демешинныын көрүстүлэр. Ньурба улууһугар үөрэхтээһин ситимин сайыннарыы федеральнай программанан алта оскуолаҕа хапытаалынай өрөмүөн оҥоһулунна. Тыа хаһаайыстыбатын үбүлээһиҥҥэ кэккэ кыһалҕа баарын үрдүнэн Уус Алдан улууһа үүтү тутууттан ураты туруоруллубут соругу 100% толордо. Саха телевидениетин күнүгэр дьүөрэлээн сатабыллаах салайааччы Харлампий Дьяконов сырдык кэриэһигэр мэҥэ дуосканы арыйдылар. Кэлэр сезоҥҥа Дыгын оонньуутугар путевканы ылыыга мадьынылар үс сүүмэрдиир күрэхтэһиигэ күөн көрсүөхтэрэ. Президент Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурукка боломуочуйалаах бэрэстэбиитэлэ Юрий Трутнев кыттыылаах Сэбиэт мунньаҕа бүгүн Дьокуускайга буолла. Манна Уһук Илин сайдыытын, энергетика, инновация, инвестиция, дьиэ-уот хомунаалынай хаһаайыстыба боппуруостарын көрдүлэр. Сүрүн болҕомтону анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын, кинилэр дьиэ кэргэттэрин өйөөһүҥҥэ уурдулар. Маны тэҥэ ааспыт сыл түмүгүн таһаардылар, инники былааны торумнаатылар. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет юриспруденция факультетын устудьуоннара Хабаровскай край губернатора Дмитрий Демешинныын көрүстүлэр. Кинилэр быраабы харыстыыр уорганнар үлэлэрин, судаарыстыбаннай салайыы тиһигин уонна юрист эппиэтинэһин туһунан дьүүллэстилэр. Губернатор тус уопутун, сатабылын үллэһиннэ уонна эдэр биир идэлээхтэри ыйытыыларыгар хоруйдаата. Наһаа үчүгэй аһаҕас кэпсэтии буолла дии санаатым. Онуттан биһиги студеннарбыт эмиэ бу маннык улахан дуоһунаска юрист үөрэхтээх киһи үлэлии сылдьарыгар эмиэ кинилэргэ сыал-сорук буоллун диэхпин баҕарабын. Онуттан инникилэ биһиги студеннарбыт барыта этэҥҥэ уонна кыахтаах, күүстээх буоллуннар диэн. Дьокуускайга быыстапкалаах, дьыалабыай программалаах архитектура нэдиэлэтэ салҕанар. Тэрээһин куорат тутуутун эйгэтигэр үлэлиир исписэлиистэри, устудьуоннары, интэриэстээх дьону түмтэ. Оттон бэлиэ түгэнинэн Кружало атыы-эргиэн киинигэр арыллыбыт быыстапка буолла. Манна олохтоох бырайыагы оҥорооччулар уонна күрэххэ кыттар 14 бырайыак турда. Ол иһигэр саҥа түмэллэр концепциялара, бастакы президент Михаил Николаев аатын үйэтитиигэ бааматынньык уонна уопсастыбаннай эйгэ бырайыактара бааллар. Олохтоох көҕүлээһини өйүүр программаҕа нэһилиэктэр туох кыһалҕалаахтарынан олохтоохтор куоластаан, нэһилиэк сайдыытыгар бэйэлэрин кылааттарын киллэрэллэр. Үөһээ Бүлүү улууһун Хоро нэһилиэгэр бу иннинэ сайыҥҥы уу ситимэ, уулуссаларга саҥа уот баҕаналарын туруоруу үлэлэрэ барбыттара, улахан успуорт былаһаакката тутулунна. Бу барыта олохтоох көҕүлээһиннэри өйүүр программа иитинэн. 2025 сылга икки комплект оҕо оонньуур площадкатын Ылбыппыт. Салгыы 2026 сылга олохтоох нэһилиэнньэ быһаарыытынан сайыҥҥы пааркабын саҥардыы үлэтин былаанныыбыт. Бу программа баар буолан Саха сирин хас биирдии нэһилиэгэр элбэх үлэлэр бардылар. Баҕара эмэтэ программа тохтообокко салгыы үбүлэнэн үлэлии турарыгар. Онтон Дүлүкү нэһилиэгэр бу бырагыраамманан суол оҥоһуутун үлэлэрэ бардылар, икки сиринэн оҕо былаһаакката турда, ыһыахтыыр сирдэрин саҥартылар. Бу МИ программата уопсайынан нэһилиэги түмэр уоннаттан нэһилиэккэ билигин бу кыра нэһилиэктэргэ биһи улахан нэһилиэк буолан манна кыттабыт. Кыра нэһилиэктэргэ улахан программа суох курдук буолла. Ол иһин билигин ППМИ программата баара туохта туһалаах. Онон өссө үллүү турар диэн эрэллээхпит. Киренчи балтаһылга метр үллүүгэ бэлэммит. Спонсорскай өттүн үллэһиэхпит. Оны нэһилиэнньэтэн манна ППМИ үллэһиэтэн түбүктээх үлэ көстөр. Онон ылын айгыттабыт этэҥҥэ. Хомустаахха кэнники сылларга суол оҥоруутун үлэлэстиллэр, сайыҥҥы уу ситимин киллэрбиттэрэ, саҥа уот баҕаналара турдулар. Оттон бу эһиилги программаҕа оттон эмиэ хаста варианнар бааллар. Приобретение МТЗ, МТЗ тыраахтары ыламмыт ото бу нэһилиэкпитигэр үлэлэтээри тыа хаһаайыстыбатыгар наадалаах диэммит. Уонна онно же тыраахтарбытыгар кустааны булуктаах совместно ылаары гынабыт. Оччоҕуна биһиги бу баһаартан харысхаллаах буолуохпут этэ диэммит оттон баҕа санаалаахпыт уонна бу атабаал ыйын ыллахпытын оттон бу уолбутун хаҥа уолбутун уулуссабыт оттон барыта хаҥалар иннэ гынан уолбутун иин барытын көннөрүө этибит диэн баҕа санаалаахпыт. Олохтоох көҕүлээһиннэри өйүүр бырагыраамаҕа кыттарга хас биирдии нэһилиэк докумуоннарын туттарарга бэлэмнэнэн саҕалаатылар. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Оттон Чурапчыга эмиэ бу программа иитинэн Александр Федотов аатынан спорт саалатыгар 1100 киһи мустан биэс бырайыакка куоластаата. 2017 сылтан саҕалаан Чурапчы нэһилиэгэр сүүрбэттэн тахса бырайыак олоххо киирбит, 26 сылга көрүллэр олохтоох нэһилиэнньэ өйүүр программатыгар элбэх квартиралаах дьиэлэр тиэргэннэрин күрүөлээһин, култуура уонна сынньалаҥ пааркатын уотунан сырдатыы, икки түөлбэҕэ сайыҥҥы уу ситимин тардыы, Чурапчы гимназиятын иһинэн IT-технопаарка тутуутун салҕааһын, Маны тэҥэ Күрүө Тумуска Кытыл эко-паарканы оҥоруу киирдэ. Бүгүн Чурапчыбытыгар олохтоох көҕүлээһин программатын чэрчитинэн биһиги бу олохтоохторбут түмсэннэр эмиэ үс проегы таламмыт биһиги республикаҕа заявка ыытыахтаахпыт. Биһиги Чурапчыбыт нэһилиэгин дьоно сүрдээҕин бу нэһилиэкпитин таптыыллар уонна бэйэлэрин этиилэрин үгүстүк киллэрэллэр. Ньурба улууһугар үөрэхтээһин ситимин сайыннарыы федеральнай программанан алта оскуолаҕа хапытаалынай өрөмүөн үлэтэ ыытылынна. Быйыл Акана нэһилиэгэр сэттис оскуолаҕа үлэ барда. Сиһилии кэлэр сюжекка. Акана орто оскуолата быйылгы үөрэх дьылыгар 65 үөрэнээччилээх киирдэ. Былырыыҥҥа дылы улууска тымныытынан биллибит оскуола быйыл хапытаалынай өрөмүөн үлэтин ыытарга федеральнай программаҕа хапсан, бу сааскыттан үлэ тигинэччи барда. Дойду хааһынатыттан 50 мөлүйүөн көрүллэн сүнньүнэн сылаас куотар сирдэрин өрөмүөннээтилэр. Маны таһынан ис-тас өттүн тупсаран оҥордулар. Ремонт кэнниттэн оскуолабыт сылыйа диэн хаамай эрэнэбит. Хүннүнэн тымныытын сиэринэн ититтэ сатаатыбыт. Мостатыгар утепление ыытылынна, сарайыгар ыытылынна, түннүктэригэр ыытылынна уонна сүрүннээн ититии үлэтэ барда. Уонна оттон туоҕугар ититии систематыгар эмиэ ремоннанна. Үөрэх кыһаларыгар дойду хааһынатыттан үбүлэнэн өрөмүөн үлэтэ барарыгар тус сыаллаах программалар төһүү буолаллар. Холобура, кэнники сылларга Ньурба улууһугар сэттис оскуола өрөмүөннэннэ. Билигин да улууска кыһалҕалаах оскуолалар бааллар. Баларга эмиэ сорохторугар хапытаалынай өрөмүөн, сорохторугар саҥа тутуулар былааннанан тураллар. Билигин Чуулгаан нэһилиэгэр саҥа таас оскуола тутулла турар. Инникитин биһиги оскуолаҕа эмиэ ремонт ыытарга былаан ылыллан турар. Ол былаан быһыытынан үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Уонна бу кэлэр сылтан уһуйааннары ремоннара саҕаланыахтара. Онно эмиэ биһиги күүс үлэ ыыта сылдьабыт. Кэлэр сылларга детсадтар, оскуолалар ремоннаныахтара эмиэ бу программаны. Аканалар 2005 сыллаахха тутуллубут оскуолаларыгар өрөмүөн туруорсубуттара балай эмэ буолла. Дьэ күүтүүлээх үлэ түмүктэнэн, үөрэнээччилэр туох да харгыһа суох билиини сылаас, сырдык оскуолаҕа ылар кыахтаннылар. Бэлиэтээн эттэххэ, оскуола быйыл 95 сыллаах үбүлүөйэ. Онон бу хапытаалынай өрөмүөн бэртээхэй бэлэх буолла. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Саха телевидениетэ, Ньурба. Тыа хаһаайыстыбатын үбүлээһиҥҥэ кэккэ кыһалҕа баарын үрдүнэн, Уус Алдан улууһа үүтү тутууттан ураты туруоруллубут соругу 100% толордо. Ол курдук сайын устата 31 545 тонна от, 500 тонна сиилэс, 200 тонна сенаж бэлэмнэннэ. Итинтэн Өймөкөөн улууһа үлэһиитинэн 400-тэн тахса тонна от тиэрдилиннэ. Оттон үрүҥ аһы оҥорор инниттэн сыахтарга 2403 тонна үүт тутуллан, Сыллааҕы былаан 83% туолан турар. Онон быйылгы кыстыкка улуус хаһаайыстыбалаахтара 12 700 төбө хороҕор муостааҕы, 12 аҥар тыһыынча сыспай сиэллээҕи киллэрэргэ бэлэмнэр. Холобура, билигин биһиэхэ биэс хотон тутулла сылдьар хаһаайыстыбаларбытыгар. Ол, ол үбүт үбэ кэлбэккэ быйыл киирэллэр эмиэ уустуктардаах буолла. Үлэ киирэллэрэ. Үүт хачыта эмиэ билигин хойутаан иһэр. Атырдьах ыйын сорҕото эрэ быһаыллан турар. Бу балаҕан ыйдааҕыларын уонна атырдьах ый сорҕотун эмиэ ылбакка дьаллар дьоннор. Төбө хаччыта эмиэ итэ кэлэ илик. Төрдүн үс эрэ бырыһыан курдук кэлэн турар. Онон ити үбүлээһин хойутааһына эппитим курдук күчүмэйдэри үөскэтэр бу кыстыкка киириигэ. Сонуну салгыыбын Дьокуускайга төрүччүнү, өбүгэни үөрэтиигэ туһуламмыт бүтүн Россиятааҕы форум ыытыллар. Улахан тэрээһиҥҥэ дойду куораттарыттан уонна Саха сирин араас уһугуттан кыраайы үөрэтээччилэр, учуонайдар, историктар, култуура үлэһиттэрэ кытталлар. Орто дойдуга оройунан түспүт күөх окко күөлэһис гыммыт киһи кимтэн эрэ сыдьааннаах тардыылаах буоллаҕа. Дмитрий Керкинскай төрдүн-ууһун эһээтиттэн билэн көрөн программист идэлээҕинэн төрүччү электроннай тосхолун тобулбут. Билигин ону аан дойдуга араас уһугуттан үтүмэн элбэх киһи туһанан төрүт ситимин оҥоһунна. Үчүгэйэ диэн аймах-уруу электроннай төрүччүтүгэр ким да орооспот уонна ааты-суолу эбэн-сабан видео устуулары хаартыскалары холбуохха сөп. Вы вносите данные абсолютно в произвольном порядке, как вам удобно. Добавляете фотографии, дети растут, вы фотографии, естественно, обновляете, да, там какие-то свадьбы фиксируете, рождение. Обязательно мы сделаем версию для мобильных, для сотовых, для планшетов, для смартфонов. Электроннай төрүччүнү Саха сиригэр сэргээбит дьонтон биирдэстэрэ Афанасий Герасимов буолар. Кини Чылбыныка аҕа ууһуттан силистээҕин-мутуктааҕын бастаан убайа чинчийэн 200 аймаҕын аатын булбут. Ол ытык чахчылары Афанасий өссө хасыһан электроннай тосхолго суруйбут, устунан кинигэни таһааран, түмэл тэрийэн төрдүн-ууһун үйэтиппит. Тыһыынчаҕа 101 сылтан аҕалаан тоҕус көлүөнэни киллэрдим. 825 уруу аймах киирдэ. Уонна бу программаҕа хаартыска киирэн сөп. Ол иһин 704 киһи хаартыскатын ыытан, ону киирэн бу барыта үчүгэй көстөн турар. Уонна бу тас өттүгэр буоллаҕына бу уруу аймах дьоннорун туһунан музей под открытым небом диэбит курдук оҥордум. Кимтэн кииннээҕи хантан хааннааҕы нэһилиэгинэн, бөһүөлэгинэн эмиэ чинчийэллэр. Ону история кинигэтигэр тиһэн, ким ханна төрөөбүтүн, тугу үлэлээбитин, дьарыгырбытын бэчээттээн, үүнэр көлүөнэҕэ хааллараллар. Биһиги улууспутугар 97 сыллаахха Өнөрдөр Өнөр диэн кинигэни таһаарбыттара, нэһилиэктэрин историятын үөрэтэннэр, дьитинтэн саҕаламмыта. Сыыйа-баайа аймактарга биирдиилээн холобур ийэлэрин, аҕаларын, эһэлэрин үөрэтэннэр сибээс сүрдээҕин сайдыбыт кэмигэр, кэлии-барыы элбэх кэмигэр ким кимтэн төрүттээҕин, хантан сыдьааннааҕын эдэр ыччаттарбыт билиэхтээхтэр диэн. Кырдьык даҕаны киһи төрдүн-ууһун билэн, тыынын иҥэринэн, олоҕо-дьаһаҕа табыллар, кута-сүрэ бөҕөргүүр. Ол иһин төрүччүнү үөрэтиигэ анаммыт тэрээһин дойду таһымнаах ыытыллар уонна икки күн устата барыаҕа. Бу маннык тэрээһиннэр хаһан олорор дьон ортотугар киһи бэйэтин дуоспурунун өрө таһаарар, көрөр-истэр, билсэр, этэргэ дылы. Уонна таһассыҥ ити пленарнайга дьонно дьоннорбут кэлэннэр выставкалаах буолуо, улуустартан баар буолуо, төрүччүгүн билэр буоллахына төлөн мин кимминий диэн вопрос кэлбит Уонна инникитин хадда олоруох нааданый диэн. Уонна буоллана таһаамай кылааннай духовнай өттүнэн киһини сайыннарар. Кэскиллээх хардыы ааспыкка тирэнэр, өбүгэ олоҕуттан үүнэр үрдүүр. Инникитин ол иһин электроннай төрүччү баараҕай аал лук мас кэриэтэ силиһэ лабаата хойдон сириэдийэн иһиэхтээх диэн форумҥа эттилэр. Сергей Дьяконов, Екатерина Аммосова, Иван Сорокоумов, Дьокуускай. Культура для победы диэн быыстапка киин куоракка арылынна. Аҕа дойду сэриитин кэмигэр искусство оруолун сырдатар мультимедийнай экспозиция алтынньы 12 күнүгэр диэри үлэлиэ. Быыстапка оччотооҕу кэмҥэ култуура оруолун, кыайыны уһансыбыт деятеллэри сырдатар соруктаах. Бүтүн Россиятааҕы бырайыак алта региону хабыа. Дьокуускай кэннэ аны Самара куоратыгар айанныа. Алта регион кыттар, ол иһигэр Саха сирэ. Бэйэм бүгүн кэпсиир лекциям буоллаҕына бу биһи архыып докуменнарыгар олоҕуран бу Саха сиригэр, чуолаан Дьокуускай куоракка дьахталлар сэриигэ бэйэлэрин трудовой үлэ героизмнарын көрдөрөр дөкүмүөннэргэ олоҕураммын бу оҕолорго, ыччаттарга уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ бу архыып докуменнарыгар олоҕуран кинилэр кылааттарын туһунан кэпсиэхтээхпин. Кыайа оҕуһун сылынан Нам улууһун нэһилиэктэрэ сэрии бэтэрээннэрин аатын сөргүтэргэ, үйэтитэргэ үгүс үлэни ыыттылар. Иккис Хомустаах нэһилиэгиттэн Аҕа дойду сэриитигэр 117 киһи ыҥырыллан барбыта. Ол иһигэр 24 ыалтан бииргэ төрөөбүттэр, хаан уруу аймах уолаттар. Нэһилиэк түмэлигэр саллааттар ыыппыт буорах сыттаах суруктара кичэллээхтик хараллаллар. Бу көннөрү суруктар буолбатахтар, бу уоттаах сэрии тыыннаах туоһулара. Ини-бии уолаттартан биирдэстэрэ Касьян Замятин сэрииттэн ыыппыт икки суруга, оттон Терентий сэттэ суруга хайдах баарынан хараллан сыталлар. Терентий Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр сэбиэт бэрэссэдээтэлинэн үлэлии сылдьан ыҥырыллан барбыт. Кини сэттэ кылаас үөрэхтээх буолан, ол дойдуга туох-ханнык буола турарын сурукка тиһэн, дойдутун дьонугар биллэрэ сылдьыбыт. Терентий таптыыр кыыһа Тася Феоктистова киниэхэ эмиэ суруйар эбит. Хомойуох иһин, Тася сорох суруктара тиийбэккэ төннөн кэлбиттэр. Манна хоруйар, мин бэйэм үчүгэйдик сылдьабын, только соҕотох сылдьар хайдаҕын бэйэҥ билэҕин диэн. Эн аҕан ийэн бэрт үчүгэйдик олороллор, үчүгэй да диэн буолуо да эйигинэ суох диэн. Өссө ини-бии уолаттар Гаврил Никита Протопоповтар 1942 сыллаахха биир дьиэттэн атаарыллыбыттар. Никитаны Челябинскай казарматыттан ылан барбыттарын кэннэ кини дьылҕатын туһунан туох да иһиллибэтэх, биллибэтэх. Никита Захарович буллаҕына бэйэтэ коммунист эбит сөп. Ону буллаҕына кинини бииргэ сылдьаннар ол киэһэ кинини ыҥыран ылбыттар уонна төннөн кэлбэтэхтэр, ыыппатахтар дии. Ол курдук үрүсээгэ таҥаһа хаалан хаалбыт. Ону кини быраата эрэйэннэн Кинини арааһа кистэлэн объекка ыыппыттар быһыылаах, ол иһин көсүһүннэрбэккэ даҕаны кинини ол курдук бэйэтэ сураҕа суох сүттэ диэн киниэхэ сурук кэлбит эбит сөп. Оттон Гаврил Захарович үөрэхтээх буолан хамандыыр солбуйааччытынан сылдьыбыт, туох баар сэрии эрэйин-муҥун, ыараханын көрсүбүт буойун Кыайыыга диэри аҕыйах хонук хаалбытын кэннэ сырдык тыына быстыбыт. Ол эрэ иннинэ Гаврил дьонугар сурук ыыппыта биллэр: «Тыыннаахпын, Берлиҥҥэ кэллим, сотору кыайыахпыт» диэн. Бу быраата Никита Захарович диэн эмиэ наһаа хомойбут уонна наһаа кыһыйбыт. Быраата кэпсииринэн бу мантан барбыт буойуттарбытыгар биһиги ытык миэстэ бэлиэ оҥоруохпутун наада диэн эппит тылын Билигин ол миэстэтигэр өйдөбүнньүк сквер турар. Мин мантан сэриигэ барбытым диэн. Бу курдук буорах сыттаах суруктар кыргыз толоонугар көрсүбүт өстөөҕү сууһары илдьиттэрэ этилэр. Ону кэлэр көлүөнэҕэ хааллараары иккис хомустаахтар биир дойдулаахтарын дьылҕаларын үөрэтэн, хомуйан, биир дьиэ кэргэнтэн Ийэ дойду көмүскэлигэр диэн үйэлээх кинигэҕэ киллэрдилэр. Ньургуяна Романова, Иннокентий Кривошапкин, Нам улууһа. Бүлүү улууһугар аҕа көлүөнэҕэ аналлаах декада салҕанар. Ол курдук бүгүн киин библиотека итиэннэ социальнай пуонда көҕүлээһиннэринэн куорат аҕам саастаахтарын аныгы технологияларга үөрэттилэр. Каролина Харлампьева мантан иннэ судаарыстыбаннай өҥө порталыгар харгыһа суох киириэҕэ. Ол курдук саастаах киһи бу иннинэ сиэннэрин көмөлөһүннэрэр буоллаҕына, бүгүн кини итиэннэ куорат аҕам саастаахтара ыытыллыбыт үөрэхтэн элбэх туһалааҕы биллилэр. Бу көрөр да баар, истибэт да баар, дьоннорбутугар бу ордук улахан условияны оҥорон бу Бүлүүгэ кииннэммит Уйбаан Михайлович Кындыл аатынан библиотека кыргызтары иилээн-саҕалаан олус үчүгэйдик ыыттылар. Социальный фонд үлэһиттэрин кытары бүгүн «Цифровая и мобильная грамотность» диэн тэрээһин ыыттыбыт. Телефонунан уонна госслуганынан туттарга үөрэтии. Билэрбит курдук, аҕам саастаах дьон телефонунан, компьютерынан, электроннай өҥөлөрүнэн үчүгэйдик сатаан туттубаттар. Бэйэлэрин билбэт боппуруостарын ыйытан, көмөлөһүннэрэн, аҕам саастаах дьон үөрэ-көтө тарҕастылар. Күн бүгүн Бүлүү улууһугар аҕам саастаахтар декадалара сыллата буоларын курдук тиһигин быспакка салҕанар. Сэргэхситэр, аралдьытар тэрээһиннэр, спорт күрэхтэрэ, ырыа-тойук киэһэлэрэ хас нэһилиэк аайы ыытыллар. Аҕа көлүөнэбитигэр анаан «Гармония с возрастом» диэн ааттаах тэрээһин ыыттыбыт. Бу күн аҕам саастаах кырдьаҕас дьоммут итии чэйдээх, минньигэс аһылыктаах остуол тэрийэн, кинилэргэ анаан араас оонньуулары, куонкурустары тэрийэн, кинилэр дуоһуйа сынньанан, үөрэн-көтөн, ыллаан-туойан тарҕастылар. Ону таһынан 10 күн устата араас тэрээһин өссө даҕаны ыытыллыахтаах. Көрсүһүү үөрүүтэ, сонун-нуомас үллэстиитэ дьиэҕэ олорор аҕа көлүөнэ дьоҥҥо туохтааҕар да күндү. Онуоха күннэтэ кыһамньылаах болҕомтолоох сыһыан барыта кинилэргэ ананар. Александра Хабытчарова, Иннокентий Колесов, Бүлүү улууһа. Бүгүн саха телевидениетин күнэ бэлиэтэнэр. Бу күн 62 сыл анараа өттүгэр аан бастакы биэрии эфиргэ тахсыбыта. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньаҕа күн бүгүн 6 сүүстэн тахса киһи үлэлиир. Үс ханаалынан уопсайа отуттан тахса араас биэрии, сонуннартан саҕалаан, оҕолорго аналлаах программаҕа тиийэ күннэтэ эфиргэ бэриллэр. Компания техническэй базатын кэҥэтэн, сайыннаран, көрөөччүлэригэр анаан саҥаттан саҥа бырайыактары таһаара турар. Онуна эрэ эбэтэр аралдьытар, саарытар эрэ аналлаах биэриилэр буолбакка, бу билигин республикаҕа буола турар быһыыны-майгыны, республика салалтатын бэлиитикэтин итини барытын сырдата олорор дьоммут. Инньэ гынан билигин холобура бу бырааһынньык Саха сирин бүттүүнүн бырааһынньыга да диэххэ сөп буоллаҕа дии. Онон ис сүрэхпиттэн биһиги көрөөччүлэрбитигэр махтанабыт. Бу Россияҕа биир саамай бастыҥ көрдөрүүлээх уонна элбэх көрөөччүлээх телеканал быһыытынан билинэллэрэ бу мээнэҕэ буолбатах. Оттон саха телевидениетин күнүгэр дьүөрэлээн сатабыллаах салайааччы Харлампий Дьяконов сырдык кэриэһигэр мэҥэ дуосканы арыйдылар. Кини өрөспүүбүлүкэ социальнай-экономическай сайдыытыгар, ол иһигэр телевидениенэн уонна араадьыйанан биэрии тупсарыгар улахан кылааттааҕа. Саха сиригэр телевидение уонна араадьыйа үлэтэ саҥа таһымҥа тахсарыгар Харлампий Дьяконов тулхадыйбат олугу уурбута. 2002 сыллаахха бастаан саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа дириэктэринэн анаммыта. Ол кэннэ Россия телевидениетин республикатааҕы салаатын салайан, далааһыннаах үлэтин салҕаабыта. Ону кэрэһэлээн ытык мэҥэ дуоска оҥоһулунна. Мин аан бастаан радиоҕа сүллүү кирэрбэр бу НВК президенэ Харлампий Назарович. Ол иһин бу Харлампий Назаревич Апсанан телевидение уонна радио хайдыытыгар улахан өҥөлөөх диэн биһиги бэлиэтиибит. Бу кэмҥэ элбэх хонуннар хайа да хайысханан тахсар буолбуттара уонна федеральнай таһымҥа тахсыыга эмиэ бу Харлампий Назаревич улахан өҥөлөөх буоллаҕа дии. Сатабыллаах, муударай салайааччы уонна үтүөкэн киһи Кэбээйи улууһун Тыайа бөһүөлэгэр күн сирин көрбүтэ. Таһаарыылаах үлэтин техник-геологынан саҕалаан баран, сыыйа салайыы, тэрийии уустук эппиэтинэһин ылынан кыайа-хото туппута. Харлампий Наһаров 35 улуус филиалын түмэн биир кэлим телевизионнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания тэрийбитэ. Онон хаамы улахан өҥөтө диэн саха телевизионнай фондаларын, радио фондаларын бэлэхтээбитэ. Бу биир Хака иһиргэр сүҥкэн оруола буолар. Харлампий Дьяконов баай уопутун холобур туттан, ыллыктаах сүбэтин иҥэринэн элбэх суруналыыс талаана чочулуннаҕа. Кини айымньылаах үлэҕэ көҕүлүүр, угуйар, сирдиир, дэҥҥэ көстөр хатыламмат дьоҕурдааҕа. Киһи быһыытынан, халайааччы быһыытынан олус үтүө киһи этэ. Наһаа ирдэбиллээх уонна ирдэбилин таһынан дьоҥҥо үтүө сыһыаннаах. Хас биирдии үлэһитин барытын олох сирэй билэр уонна кинилэргэ наһаа кыһаллар этэ. Атын халайааччылартан олох уратыта ол дии саныыбын. Дьоҥҥо-сэргэҕэ кыһаллар ситиһиилэрин уонна кыһалҕаларын тэҥҥэ үлэстэр ыраас санаатын Харлампий Дьяконов хаһан даҕаны ыһыктыбатаҕа. Кини экономическай наука докторын уонна Ил Түмэн депутатын быһыытынан республика сайдыытыгар суолталаах суолу хаалларбыта. Бииргэ үлэлээммит сокуон ылыллыытыгар араас суолталаах программалар ылыллыыларыгар күүспүтүн холбообуппут. Этиэм этэ Харлампий Назаевич киһи быһыытынан олус аһаҕас, үөрүнньэҥ уонна олус деловой киһи этэ. Республикаҕа информация аһаҕас буоларыгар бэйэтин кылаатын киллэрбит киһи. Үтүө киһи, сатабыллаах салайааччы, аата-суола, үлэтэ-хамнаһа умнуллубакка, дьон-сэргэ мэлдьи тумус туттуоҕа, ытыктыаҕа, сүгүрүйүөҕэ. Александра Хлопкова, Екатерина Аммосова, Иван Сорокумов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Саха Республикатын национальнай үҥкүү тыйаатыра Санкт-Петербург куоракка норуоттар икки ардыларынааҕы Балтийский дом бэстибээли арыйда. Артыыстар Сергей Потапов туруоруутугар кынчарҕаннаах харахтаах, кырыылаах сутуруктаах кыыс кыыдаан бухатыыр испэктээги көрдөрдүлэр. Көрөөччүлэр биллиилээх олоҥхоһут Сергей Зверев Кыыл уола хаалларбыт айымньытын матыыбынан испэктээги биһирээн көрдүлэр. Бэстибээл 35 төгүлүн ыытыллар. Манна Казахстан, Индия, Бахрейн, Кытай тыйаатырдара кытта кэлбиттэр. Бу сайын юбилейнай кыл уолун 125 сааһыгар аналлаах юбилейнай ыһыахха дьэммит биһиги Сунтаар улууһугар бу спектакли премьералаабыппыт. Онтон балаҕан ыйын 24-25 күннэригэр Дьокуускай куоракка Саха академическай театрыгар республиканскай премьерата буолбута. Мин санаабыта Саха сирин достижениета иһин оннук дьалларын Москваҕа даҕаны, манна даҕаны инниккэн туруораллара Саха сирин курдук кыра сиртэн кэлэн туруораллара үчүгэй бэйэ Дыгын оонньуутугар сүүмэрдээһиҥҥэ уларытыыны киллэрдилэр. Саҥа быраабылалары Саха сирин национальнай многоборьеҕа федерациятыгар уонна киин куораттааҕы спорт салалтатыгар дьүүллэстилэр. Кэлэр сезоҥҥа үс сүүмэрдиир күрэхтэһии буолуоҕа. Ол курдук бастакы турнир Дьокуускайга сэтинньи бүтүүтэ ыытыллыа. Онтон Иван Белолюбскай чиэһигэр чемпион кубога Уус Алдаҥҥа кэлэр сыл олунньутугар тэриллиэ. Ону таһынан спортсменнар муус устарга Иннокентий Макаров чиэһигэр Чурапчыга ыытыллар өрөспүүбүлүкэтээҕи турнирга эмиэ көрсүөхтэрэ. Бу үс күрэхтэһии кыайыылаахтара уонна иккилии призердара Дыгын оонньуутугар путевкалары ылыахтара. Оттон быйылгы дьыл кыайыылааҕа Борис Движков путевкалаах, онон сүүмэрдиир күрэхтэргэ кини кыттыбат. Халлаан тымныйан халыҥ таҥаһы кэтэр кэм кэллэ. Киин куоракка Орсо Групп компания быыстапката бүтэһик нэдиэлэтин үлэлиир. Манна 60 градуска тиийэ кэтиллэр араас сону ылыахха сөп сиһилии кэлэр сюжекка көрүөҕүҥ. Кыстыкка бэлэмнэнэн сылаас таҥаһынан хааччыныы тыын боппуруос. Онтон Саха сирин томороон тымныытын туоратар сон халыҥын ааһан өссө күн ахсын кэтэргэ табыгастаах буолуохтаах. Орсо Групп компания атыылаһааччы баҕатын бардын учуоттаан, үрдүк хаачыстыбалаах табаары атыылыыр. Бу аляска минус 6 градуһу тулуйар. Түүтэ шкурата получается, да, полностью уһуллар, саас уонна күһүн эмиэ кэтиэххэ сөп. Бу илиигитигэр верблюд алты слой барар уонна материала эһиэхэ умайбат уонна полностью водоотталкивающий буолар гына. Уонна түүтүн уһулаҕыт уонна стиральная машина бэйэтигэр сууйтарыаххын сөп. Атыылаһааччы бу дьаарбаҥкаттан баҕарбыт араас моһуоннаах, кээмэйдээх сонун булуон сөп. Дьахталларга, эр дьоҥҥо уонна оҕолорго сөптөөх куурка арааһа атыыланар. Размера хааччаҕа суох уонна сыаната киһини ытырбат. Компания предлагает новейшие коллекции, которые только готовятся к выставлению в Москве и Санкт-Петербурге, верхней одежды от 0 до минус 50. Суть в чем? Так как размеры единичные, магазины многие больше в России не работают, стоимость на последние размеры будет снижена от маркетплейсов, магазинов, особенно в северных регионах. Быыстапка киин куоракка Саха Экспоцентр атыы-эргиэн киинигэр иккис этээскэ үлэлии турар. Дьокуускай куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттара Орсо Групп компания табаарын нэдиэлэ бүтүөр дылы атыылаһыахтарын сөп. Онтон салгыы маҕаһыын Мииринэй куоракка айанныаҕа. Камила Михайлова, Аэлита Махно, Дьокуускай. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуна итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.